Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Buenos días, jilanaka, kullakanaka. Aski alwakiphanaya, aka sábado willkta qhantatina, may kutimpi, jumanakan jilatama hermano Lino, utanakampam purt'aniwaytan, Diosan arunakapa apanisina. Diosax bendispan, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakaruwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma aka alwatana. Bueno, kusistanwa, Diosan graciap tuqi, Diosax todavía jakañ vida churaskistu. Diosax todavía mä semanampis irpsuskistu. Ukat Diosar yuspagartana. Ukhamarakiw muntan arumt'aña. Bueno, pasiri domingox jikxatastanwa Oruro, Machaca marka lugarana. Arumt'awaytanwa jilata Edgar Poma. Bueno, jupanakaxa utacht'awayapxaniwa mä tabernáculo. Machaca marka, Oruro departamento ukana. Qhichwa parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Jupanakax también mayninakax parlt'asipxarakiw aymara. Bueno, ukhamax arumt'awaytanwa taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa departamento de Oruro, Machaca marka ukawjana, aka glorioso mensaje de Malaquías 4:5 jumanakax ist'apxta, ukar mantarantapxta, Diosax jumanakar bendispan. Jumanakax sapxistaw pasirixa que waljaninaka ist'asipkatama Radio Tercer Éxodo. Ukax kusisiñawa, ukhamax may kutimpis ukhamaxa arumt'awaytanwa, jilata pastor khititixa, khaya lugaranx irpxaruski Diosana markapa, jilata Edgar Poma, esposapampacha Diosax jupanakaru bendispan. Taqpacha jila kullaka, Dios jumanakarux bendispan. Ukhamarakiw aka alwatanxa munaraktanwa arumt'añaraki, khitinakatixa niya ist'apxta Radio Red Wankani, Wankani, Perú lugarana, taqpacha uka lugarankiri comunidades. Perú jilanaka, kullakanaka, Diosax jumanakampïpan aka sábado willkta qhantatinxa. Khitinakatix siempre ist'asipkta, sábado tras sábado, domingo willkta qhantati, Dios jumanakar bendispan. Radio Red Wankani ist'irinaka, Diosaxa muniwa, jumanakax todavía alaxpach Diosan arunakapa ist'apxañama. Ukhamat jumanakax, sitixan todavía Diosar uñt'apkstaxa, Diosaru makhatxapxañamataki. Ahora khitinakatix niya asistxaraktan diferentes iglesias, walikiwa. Pero ukampisa, wakisiwa, jiwasanakax siempre thaqtañasa, kawkhansa chiqpacha Diosan arunakapaxa, kuntix Santa Biblian qillqataki, ukarjama, ukarjama arsutaski, jay uka lugaranak jiwasax thaqtañasawa. Porque jichhürux walja iglesianakan janikiw ukakamp parlaskxit Diosan arunakapax. Wali llakiskay tiemponakaru purtanxa. Ukhamaxa, munat jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa Radio Red Wankani, 104.3 FM uka radio ist'aptaxa, may kutimpis arumt'anipxsma jumanakaru. Ukhamarakiwa jilata Fruelán Quispe. Jupax simpripaniw ist'ichistuxa Perú, Jasana Grande ukawjana. Esposapampi seguramente taqpach familia. Dios bendispan jilata Fruelán. Jumax aymar parlt'asiristaxaya, waliki, waliki. Diosax jumampini. Ukhamaraki jilata Billy Rojas. Jumarus arumt'aniraksmawa. Munat jilata, jumax simpripaniw ist'atax esposamampi. Juliaca, Perú uka lugarana. Jumax también aymar laxra parlt'asiri jilatätawa. Diosax jumarux bendispanaya, isch'ukt'askakim. Mä arusa, pä arusa simpripaniwa yanapt'ani almamataki. Ukhamasti, Diosax bendispan aka alwatana, arumt'araktanwa jilata Simón Huanca. Dios jumarux bendispan. Esposamarus ukhamaraki kullaka Rosa, taqpach wawanakama. Diosax jumanakar bendispan. Jumanakam esfuerzo lurapxta. Radio Red Wankani ukax mistaskañapa todavía. Mayacht'asisa Radio Tercer Éxodo ukampi. Ukhamax Diosay bendispan jumanakaru. Ukhamarak kawkir jilanakatix siempre jilata Simón jupampix tantacht'asipxta. Bueno, urapxsta, q'ucht'asipxsta, Diosan arunakapas parlt'asipxaraksta, waliki ukax. Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasti, Dios Awkitaw mayt'asiwayañäni aka alwatanxa, aka programa Mistunxapxam Markaxa, uka programan jikxataskasina. Ukhamasti, alaxpach Dios Awkiruya jak'acht'asiwayañäni, oración tuqi. Señor Jesucristo, yuspagaransmaw aka alwatana, gracian tuqi jumax mä kutimpis permitista, aka Radio Tercer Éxodo ukkhan jikxatasiñaxa. Señor, kunja jumax khuyapayasiritasa, kunja ch'amanïtas Tatay, jakañ vida todavía churasipkista. Ukhamipanwa Dios, aka alwatanx permitista, aka radiotpacha juman arunakama todavía arsuwayaña. Qawqtix jumax yatichista uk. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, ist'apxañapataki. Jumax sapxchistaxay arunakamanx. San Marcos 16 ukan qillqt'atax. Sarapxam, yatiyanipxam, k'uchut k'uchu, taqiniru parlanipxam, aka glorioso evangelio sapxistawa. Uka arunakamarjamaw Señor, aka alwatans permitista, mayampis yatiyawayañ arunakama, parlañ arunakama. Qawqhakamay ist'asch, qawqhaninakay ist'apxch, Señor jupanakar bendist'a. Dios Todopoderoso, yanapt'it aka alwatana, kawkir qillqatamatix Rut libron jikxatasi, uka qillqatanaka liyt'añsa, uka qillqatanakat parlt'añsa, jumay yanapt'ita. Señor, ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, munat jilata, munat kullaka, ukhamaxa, continuwt'askañäniwa, Rut, tipo de la novia. Rut warmix uñtasiwa Jesucriston noviaparu. Uka tuqit parlt'asisktanxa aka mä qawqha programanakan. Diosay bendispan. Anchakiti jumatakix bendicionäki Diosan arunakapax. Jisa, creyentenakatakix Diosan arunakapax bendicionapuniwa. Diosan arunakapaxa misk'it sipan juk'amp musq'apuniwa creyentenakataki. Inas mayninakarux colerayaraksi, yo no sé. Pero parlasktanwa Diosan markaparu. Ukhamasti Rut libroru saraskakiñäni, Santa Biblia taypina. Pasirixa niyawa parlt'anipxsmax kunjamas Rut jupax mä extranjera warmïkasin, Mä moabita, mä pagana warmikasina Diosar asipti, Diosar katuqi qhispiyiripat chuymaparu. Ukat jupax jaytjaniwayi denominacionapa, jaytjaniwayi negociopa, jaytjani awkipa, taykapa. Ukat jupaxa kawkhakitix Belén, la casa del pan de Dios, Diosan t'ant'a utapa, ukawjar jupax purintanxi suegrapampi. O ukatwa Booz chachax Noemí jupan esposopan familiapa. Booz. Ukasti mä familia, mä pariente. Ukan yapuparuw puriwayi trabajiñataki. Kuntix yawthapirinakax jalaqtaykixa, uka siwar puyanaka, trigo puyanaka, tunqu puyanaka apthapt'asiri. Jay ukhamanwa Booz chachampix jikisi. Y Booz chacharux jupax siwa: Imant'itaya sixaya. Booz chachax sarakiw: Jumaxa jutawaytawa alaxpach Diosana, chiqap manqharu, abrigop manqharu, wilap manqharu imantasiri. Walikiw ukax siw. Wal felicit. Jay ukhamarakiw jumaru nayarus, kunapachatix Diosar iyawsxtan, kunapachatix Jesucriston sacrificiop aceptawayxtan, ukapachax Diosaxa katuqasxistu. Todavía Diosaxa, aunque aka tarde horasan jikxatastanx, Diosax todavía invitaskiw, invitasktam, taqiniru invitaski. Según San Mateos, capítulo 11, verso 27, 28, uka qillqatanakan Diosax sixa: Jutxapxit nayaru taqi juchampi jathintatanak, taqi juchampi qarjatanak, mä jach'a q'ipïkaspas ukham jathintata, nayaw jumanakaru samaran churapxäma. Jutxapxita, nayaw samaran churapxäma almanakamaru, ¿sí o no? Ukha sumaw Diosax todavía invitaski. Munat amigo, munat jila, munat kullaka, sitix todavía jumax janira Diosar aceptksta, aka alwatäspaw jumax aka Diosan arunakap ist'asa, Señor Jesucristoru makhatxañama. Qharürux jayp'uspaw, jichhüru tiemposki. Ukhamax jumax uskt'amay atención Diosan arunakaparu. Ukhamax liyt'asiwayañäniwa Rut capítulo 2, versículos 14, uka mä verso liyt'asiwayañäni, akham siw castellan arunxa. Y Booz le dijo a la hora de comer: "Allégate aquí y come del pan y moja tu bocado en el vinagre". Y sentóse ella junto a los segadores, y él le dio del potaje y comió hasta que se hartó y le sobró. Gloria al Señor. Diosax bendispan. Booz chachaxa uñtasirakiwa Señor Jesucristoru. Jisa. Booz chachax Rut juparu munasiñampi katuqt'atapatxa, jupax todavía siwa: Janiw manq'ata utjayasïtati. Kunapachatix manq'asiñ urasäxanixa, jumax trabajirinakamp chikaw manq't'asïta. Porque utjiw manq'añax suficiente. Umas utjarakiwa umxatt'añataki. Ukathawa Rut jupax Inas chika urüxchïna. Yasta niyawa Booz chachan trabajirinakapax cebada yawthapiri, trigo yawthapiri, tunqu yawthapiri trabajirinakapax samart'asïna. Ukatsti jupanakax manq't'asipxarakïna. Ukaruwa Rut jupax jak'acht'asi. Kunjamtix Booz chachax juparskäna, jay ukhamarjama manq't'asiñataki. Kunja kusisiñas ukax. Señor Jesucristox jichhürux ukhamarakiwa. Khitinakatix juparu iyawsxi, khitinakatix juparu aceptxi, uka chacharu, uka warmiru, uka waynaru, uka tawaquru Diosaxa churaskiwa manq'aña almapataki. Diosanx jilarkiriw utji manq'añax, umañas ukhamaraki. Solamente awtjatañasakiwa, pharjatañasakiwa. Kunjamatix qillqatax sixa, khaya Evangelio de Mateo, capítulo 5, ukawjanx Diosan arunakapax akham qillqt'ataw. A ver, liyt'awañän uka parte. San Mateo capítulo 5, verso 6, castellanonxa akham siwa: Bienaventurado los que tienen hambre y sed de justicia, porque ellos serán hartos. Dios bendispa. Kunja kusisiñas. Diosan manq'añax jilarkiriwa. Umapas jalaski constantemente almamataki. Almamax ch'amaniñapataki. Diosaxa kawjanx siwa, kusisiñaniw khitinakatix awtjata, pharjata, Diosan arupata. Jupanakaxa jilarkir manq't'ayatapuniniw siwa. Gloria a Dios, kunja kusisiñas ukax. Kunjamatix Rut warmirux Booz chachax si, manq'asiñ urasaxa, jumax jutätaw ukatsti, trabajirinakampi chikaw jumaxa manq't'asïta, utjiw t'ant'a, wali suma manq'anaka, umt'añas utjarakiwa, taqi ukanak jumaxa manq't'asiwayäta. Gloria a Dios. Ukapï Señor Jesucristox aka tiemponx ukhamapï wawanakaparux manq't'ayaskistux. Porque jiwasanakaxa Rut warmimp sasiraktan Diosar iyawsirinakax. Aka Rut warmimp sasaw jiwasax uñtasiraktan creyentenakax, Diosan iglesiapax, Jesucriston noviapax. Entonces Jesucristox ukhamawa jichhürux todavía aka Laodicea tiempon Diosax khithani mä profeta mensajero, uka tuqi Diosaxa manq'añanakxa pirwa, pirwa, pirwkataway. Kunja kusisiñas. Kunjamas janchinx. A ver, más que todo campo chiqana. Seguramente wankani lugarana, jilanak, kullakanak, khitinakati ist'asipkta. Campunkirinaka. Yo creo que jumanakax facilakich entiendipxasma Diosan arunakapx. Kunapachatix jumax cosechktax, yasta apthapistaw. Granos, trigonakasa, jawasanakasa, alverjanakasa, yasta ch'uqisa. Jumax yasta ukhamaw pirwkatasiwaytax manq'añxa, janchinxa. Ve, Jay ukapachpakiw ukat juk'ampi alaxpach Dios Awkix wawanakapatakix pirukataway manq'añxa. Janiw Diosanxa manq'añax pist'ikiti. Porque jakañt'antaxa pachpa Señor Jesucristow. Jupax siwa nayätwa alaxpachat saraqtanir t'ant'ax. Aka t'ant'a manq't'asiristi wiñayapuniw jakani siwa. San Juan liwrun qillqata. Janit kusiskt ukat munat jila, munat kullaka. Kunatsa jichhürux walja iglesianakana, walja creyentenakaw wali t'ukhaki. Iski janiw manq'ax utjkiti uka lugaranakanxa. Janiw Diosan arupax parlaskit ukakama. Jisa. Sitix jan Diosan arupax utjkchixa, entonces kunampis alimentasin mä creyentex, kunampis ch'amanchatän almapax, t'ukhakipuniskaniw. Ukatwa facilak supayax liwinuku. Ukatwa supayax facilak atipt'i, anatasi. Porque janiw ch'amanïkiti. Janiwa suma vitaminanak manq'atäkiti almapax. Wali t'ukhakiwa. Ukaw aka tiempona, aka tukuya qhip qhipa iglesian mensajexa Apocalipsis libron parli. A ver, Apocalipsis capítulo 14. Ukaw janx kamsis, o perdón, Apocalipsis 3:14. Gloria a Dios. A ver, ukawjit liyxat'wayañäni Diosan arunakapa. Apocalipsis capítulo 3, verso 14. Kamsis ukawjanxa, akham sasaw si Diosax castellano aruna. Y escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Y aquí dice el Amén, el testigo fiel y verdadero, el principio de la creación de Dios. Yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueses frío o caliente, mas porque eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Porque tú dices: "Yo soy rico, estoy enriquecido y no tengo necesidad de ninguna cosa". Y no conoces que tú eres un cuitado, miserable y pobre, ciego y desnudo. Gloria al Señor. Nuspkayawanicha. Diosax churiw mä diagnóstico. Kuna estadonkis creyenten almapax aka tiempona. Kuna estadonkis mä jilatana, mä kullakana almapax. Mä waynana, mä tawaquna almapax kuna estadonkis. Aka tiempon jichhüru. Jichhüru tiempon aka tukuy tiempona. Aka qhip qhipa iglesia Laodicea uka tiempon, porque uka tiempon jikxatastanxa. Diosax sarakis akanxa. Jumax qamirjamaw amuyasta. Taqi kunanjamaw amuyasta. Taqi kunan phuqt'atjamaw amuyasta. Pero ukampisa Diosax siwa, ninkhar liyt'awaytan Apocalipsinxa. Janiw jumax amuyas, janiw jumax yatisktati mä miserable. Juyku. Q'alalaraki. Jiwañchkiriraki almamanxa. O, kunja llakisiñas ukax. Kuna estadorus aka tiempo creyentenakax puripxi. Diosanktanwa sirinakax kuna estadonkis almanakapax. Diosan arupax janiw k'ariskaspati. Aka edadan, aka tiempon, Laodicea tiempon, Diosax siwa. Juykhütawa. Miserable, q'alala. O, kunja llakisiñas ukax. Kunjamakitas munata radio isch'ukiri, munata jila, munata kullaka, kawkha chiqanakantix ist'apxta? Janitix jumax Rut warmjam manq'askätax? Jumax wali jiwanchkiri almamax, wali t'ukharaki, wali llaphiraki. Ahora Rut libronx kunjams liyt'awaytanx? Rut libronx liyt'awaytanwa Diosan arunakapax. Akanxa siwa capítulo 2, versículo 14 liyt'awaytanxay. Y Booz le dijo a la hora de comer: "Allégate aquí y come del pan y moja tu bocado en el vinagre". Y sentóse ella junto a los segadores. Él dio del potaje y comió hasta que se hartó y le sobró. Gloria a Dios. Oh, Rut warmix Booz chachan invitt'at. Manq'a señorasax Booz chachax siw: "Jutam, jutam. Nanak chik trabajirinakaxamp juntu, jutam, manq't'asiñän, akan utji t'ant'a, akankiw uma". Kunat sumax manq'at jiwasma. Oh, Señor Jesucristox ukhamarakiw jichha tiempox. Jumaru nayaru jawsaskistu: "Jutam, jutam". Kunat sumax manq'at jiwäta almamanxa. Aka tiemponx Diosanx utjiwa jakañ t'ant'a, revelación arunaka. Porque paqallqu sellonakaw jist'arasi. Taqi imantat yänakaw qhansti. Utjiw mä especial t'ant'a, mä especial alimento Jesucriston wawanakapatak, noviapataki. Munat jilata, munat kullaka, solamente jumax awtjatañamaw Diosan arupat. Jichhüruxa jaqix mundo pagano, aun todavía creyente jichhk ukanaka, mundo yänakampi hasta q'al phuqhantataw almapanxa. Manq'antatäkaspas ukham. Q'ala ch'itintat. Ve, janiw Diosat awtjayasiñax utjkit. Janiw Diosan arupat pharjayasiñax utjkit. Ukaw sinti llakiskañax. Ukatwa Diosax si aka tiempo creyentenakar, aka tiempo iglesiar Diosax si: Juykhütaw, q'alalätaw, miserable. Oh, kunja llakiskayas. Pero Diosax ukat manqhaxan Apocalipsis libronx siw: Jichhax jutxapxit. Nayat alasipxit uka colirio. Uka colirio qullampi nayramar jawt'asi. Ukat jumax uñjxäta. Kuns Diosax aka tiempon luraski. Kawkiris Diosan promesapax aka tiempotaki. Kawkiris Diosan manq'apax iglesiapataki, noviapataki. Diosanx utjiw jilarkiri. Kunjamatix Rut warmix akanx jupax manq't'asi, umt'asi. Oh, ukankan tortas seguramente, ukankan t'ant'as, ukankan suma umas. Oh, jupax hasta sist'asinkam todavía jilt'an manq'ax. Gloria a Dios. Janit amtastanxa. Kunjamas Jesucristox uraqxankan ukhax. Jupax 5000 jaqinakaruw predicaskan. Buenas nuevas, suma yatiyäwinak. Jupax churaskana palabras del reino. Wiñay jakañ arunak churaskana. Kunapachatix jupax servicio de culto tukt'ayxänxa. Ya está. Jaqinarakax sarxañanakapan utanakaparu. Pero wali manq'at awtjatäpxänwa. Ukatwa maynir apostolox sänx: Tatay, Khitarpayxam manq'ata utjatäpxiw. Aka jaqinakax, jupanakaxa asistxapchixay cultonx, chhaq uräxiw despachxa. Diosasti siwa, jumanakay manq'añx churapxa. Apostolunakapax siwa, pero janiw utjkit kawkhatsa aka 5000 tanto jaqitakix apsuñän t'ant'x. Wasaranktan janiw utjkit, ni tiendas, ni hornos kawkhat alasiñatak, ni kawkhat. Y mä jisk'a yuqalluxaw apasitayn seguramente mamitapaw fiambre wakist'arakpach. Uka yuqalluxawa Diosan arunakap ist'ir puritayna. Uka 5000 jaqi taypiru, uka fiambres q'ipt'asit seguramente. Inas kimsa t'ant'achin, inas phichqa challwachin. O ukwa apostolunakapax uñjapxatayna. Ukat Señor Jesucristorux awisapxän, janiw utjkit t'ant'ax 5000 jaqitaki. Solamente mä jisk'a yuqalluxawanwa utji. Mä qawqha challwa, mä qawqha t'ant'a. Nada más. Y Diosasti siwa, uka challwa, uka t'ant'a churapxita. Ukatwa Diosar luqtxapxäna. Uka juk'a t'ant'a, uka juk'a challwa, ukat Diosax ukxaruw bendecina, porque jupax taqi ch'aman Diosawa. Uka mä qawqha challwata, uka mä qawqha t'ant'ata, Diosax jilarkiriw 5000 jaqiru manq'arayäna. O uka 5000 jaqinakax yast manq't'asipxän amini puchuni Cristo tiemponxa. Jillt'ayxapxän todavía, Bibliax siwa. 10 canasta, 12 canastaw jillt'anakx apthapxapxäna. Kunjamas aka Rut libronx sixa, Rut jupax manq't'asïn, ukat todavía jillt'än sixaya. Akanx siwa se hartó y le sobró. Oh, gloria a Dios. Diosanx ukhamaw jilarkir utji arunakapax. Khitinakas manq'at jiwixa, espiritual t'ant'at, espiritual umatxa, khitinakatixan Diosar katuyaski. Khitinakatixan Diosar uñt'ki. Khitinakatixan Diosar aceptki. Jupan almanakapaw q'ala t'ukha jiwañchkiri, q'alalaraki, juykhuraki, kunja llakiskayas. Munat jila, munat kullaka, Señor Jesucristonxa utjiwa t'ant'ax jilarkiri, umasa jilarkiri. Jupax siwa nayätwa jalkir umax. Khititix nayar iyawsitani, jupan chuymapatx jalsu phuch'urunyataw jalani umax siwa. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Munata radio isch'ukirinak. Ukhamax Rut warmix uñtasiwa Señor Jesucriston iglesiaparu. Booz chachasti uñtasirakiwa Jesucristoru. Kunjamatixa Booz chachax Rut warmiru khuyapay, suegrapampacharu. Jay ukhamarakiw alaxpach Dios Awkix jumaru nayaru khuyapayistu. Listukiski jumar yanapt'añataki. Listukiski jumar ch'amañcht'añataki. Listukiski jumar qullt'añatak usutast ukkhas. Listukiski juman juchamp perdont'añataki. Jupan wilapampi. Solamente wakisiw jupar makhataña. Jupar entregasiña. Jisa, Diosan munasiñapax jan tukuskiriwa. Kunjamatix Booz chachan munasiñapax utjäna aka Rut warmitaki, jay ukhamarakiw Diosan munasiñapax utji jumataki nayataki. Diosax ukhamax bendispan. A ver, mä q'uchumpiw Diosar yupayst'arakiñäni, mä alabanza, mä yupaychäwi, importanterakiwa Diosar yupayst'añax aun aka radiotpachas. Ukatwa juk'ampi continuwt'askañäni. Rut, tipo de la novia, jawka tuqita. Booz, ukasti también Jesucristor uñtasi. Rut jupasti Jesucriston iglesiapar. Kunja kusisiñas. Diosay ukhamax bendispan, akaxay mä yupayst'äwimpi, alaxpach Dios Awkiru yupayst'awarakiñäni. Khuyapayasiri qullan suma Cristo, munasiñamax wiñay samarañaw almaxataki. Chhaqtat uñjasimwa, nayar qhispiyista munasiñam tuqi, kusisiñ churañataki. Khuyapayasiri, qullan suma Awki, munasiñamaxa, sinti jach'awa, chhaqtat uñjasiwa, nayar qhispiyista, wiñay kusisiya churañataki. Khuyapayasiri, jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayama, inamayakiwa jaqixarusi, janiw chuymaxarus usuykituti. Uñisirinakas utjapiniw, Tata, juman thakhimansa, kawki chiqansa. Ukampis nayaxa kusisitapiniw taqi chuymaxampi jumar arkama. Khuyapayasiri, jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayama, inamayakiwa jaqis arusi, janiw chuymaxarus usuykituti. Aka pachanxa familianakas armasirikiwa, uñisirinakas jan wali arunakampiw jisk'achjawayistu, Diosan thakhipansa, kawki chiqansa. Munat jilata, kullaka, janiw ukanak layku mayjt'asimti. Niyaw taqi ukanakax tukusiwayxani, kusisip chuymampiya Diosaru arkapxañäni, jan ch'am jiwxtayasisa. Familianakaxas armapxitu, Tatay, juma sapakiwa uywt'apt'asxista, waljanirakiwa nayar k'umipxitu, kunats axsaraxa qhispiyatatwa. Khuyapayasiri, jach'a Dios Awki, uñisirixarus khuyapt'ayama, inamayakiwa jaqis arusi, janiw chuymaxarus usuykituti, janiw chuymaxarus usuykituti. Gloria a Dios. Kunja sumas uka yupaychäwix. Khuyapayasiri, qullan suma Awki. Jisa, Señor Jesucristokiwa chiqpacha suma Awkix. Jupakiwa khuyapayasiri. Jupakiwa qhispiyasiña churiri. Jupankiw utji qullatañasa. Jupan utji wiñay jakaña. Jupan utji machaq cuerpo creyentenakataki. Jupanwa utji uka suma janq'u casarasiñ isi. Jisa, Diosax bendispan, ukhamax continuaskakiñäni. Jay ukhamaw Rut jupaxa wali suma manq't'ata, umt'ata, yasta jupax phuqt'ata, y todavía jilt'anwa. Ve, jay ukaw Diosan bendicionapax jan tukuskiri, tanto material, espiritual. Diosanx jilarkiri utji, Jumakiw jan munktati, jila, kullaka. Jumakiw aka mundo yänakampi q'al phuqhantatäskta. Ukanaktix apsusma. Ukat almamax awtjataspa, pharjataspa Diosan arupatxa, jumax phuqt'atapunïsmaw. Jisa. Diosax bendispan. Jichhax Rut jupax manq't'atäxäsinxa, wali suma umxatt'äsinsa, kuns luranxa jichhax? Jupaxa trabajañaruw uskusi. Mire, Rut capítulo 2, verso 15. Y levantándose luego para espigar, Booz mandó a sus criados diciendo: "Coja también espigas entre las gavillas, y no la avergoncéis. Antes echaréis a sabiendas de los manojos, y la dejaréis que coja, y no la reprendéis". Y espigó en el campo hasta la tarde, desgranó lo que había cogido y fue como una efa de cebada. Y tomóla y vínose a la ciudad, y su suegra vio lo que había cogido, sacó también luego lo que le había sobrado después de harta, y dióselo. Y díjole su suegra: "¿Dónde has espigado hoy? ¿Dónde has trabajado? Bendito sea el que te ha reconocido". Ella declaró a su suegra lo que le había acontecido con aquel. Y dijo: "El nombre del varón con quien hoy he trabajado es Booz". Gloria al Señor. Jichhax kuns luran Rut warmix? Manq't'atäxäsinx, wali suma phuqt'atäxäsinx, jupax jichhaxa trabajañaruw uskusinxa. Jupax janiw jayräkänti. Jupax trabajanwa. Jichhürux Diosax ukhamaw muni. Yapupan trabajañas, irnaqañasa. Kunjamas Rut warmix Booz chachan yapupan trabajana, alwat jayp'ukam trabajawayäna. Jay ukhamarakiw Diosax muni noviapax, wawanakapax, iglesiapax trabajiñapa, jan qarjasisa. Munata jila, munata kullaka, jumax trabajasktati Diosan yapupana? Rut warmjam jumaxa irnaqasktati Diosan yapupana? Diosax ukatakiw jawsarakistu jiwasarux trabajañasataki. Diosax siw pampanakax q'illuraskiw. Mä arunxa trigox q'illuraskiw, taqikunaw q'illuraski. Trabajirinakaw falti. Yawthapirinak, apthapirinakaw falti, cosechirinakaw falti. Munata jila, munata kullaka, jumax también trabajañamaw. Jumax apthapiñamaw, cosechañamaw. Porque yasta cosech tiemponaw purtan espiritualmente. Aka qhip qhipa iglesia Laodicea ukax tukuyäxiwa. Janiw ukat juk'amp tiempox utjxiti, munata radio isch'ukiri. Kunat suma jayrasiskta? Janikiw jumaxa Diosan yapupanx trabajiñ munktati. Janikiw irnaqañ munktati. Janikiw Diosar q'uchuñs, ni Diosan arup liyt'asiñs, ni evangelio parlañs, ni awisasax iglesiar puriñaks munxtati. Kunaspasi amthapisim, sartam, munat jila, munat kullaka. Diosax janiw jayranak munkiti. Aka Rut warmix qawqha q'aphans. Jupax yasta manq't'atäxasinxa, janchipana phuqt'atäxasinxa, jupax listukïnwa trabajiñataki. Jichhürux ukaw lurask Jesucriston noviapax. Jesucriston noviapax Rut warmimpi uñtasiraki. Ukathaw jichhürux Jesucriston noviapax aka uraqpachana diferente laxranakat, diferente markanakan Diosan yapupan irnaqaski, trabajiski. Diosan arunakap arsus, aka qullan mensajenak qhanañchas. Jisa, Diosax niyaw apayanxistu mä profeta tuqi aka qullan arunak. Kawkir arunakatix aka tiemponx wakisitayn arsuñ uka arunak. Ukampis waljaninakaw aka arunakx rechasi. Waljaninakaw jan munkit ist'aña. Munat jila, munat kullaka, taqi Radio Red Wankani ist'irinaka, Perú lugarana. Aka arunakax jumarux yanapt'añapaw. Jumax entiendeñamaw. Diosax muniwa trabajirinak, juparu yupaychirinak, jupata parliri, arunakapa uñakipiri, oración luriri. Jisa. Taqi ukanakarakiw maysatxa Diosan yapupan irnaqañax. Diosan arunakax sischistuwa, kunjamtix liyt'awaytanxa. Aka Rut warmix jan inakt'asaw jupax alwat jayp'ukam irnaqawayatayna. Ukatsti jupax trabajasinxa, jupax ganawayataynawa wali suma trigo, cebada, inas tunquchi. Jichhax jayp'u urasax jupax uka q'ipt'ataw sarawayxänxa Noemí suegrapak ukarux. Kawkir manq'atix todavía jupax manq't'asin ukat jilt'ayänxa, ukas apt'ata suegrapataki. Kunja kusiskayasa. Munata radio isch'ukiri, chiqpachansa aka arunakax janiw ukhamakïkaspati. Aka arunakax Jesucristona wawanakapatakiw, Jesucriston noviapatakiwa, creyentenakatakiwa. Porque jupanakawa aka arunakax katthapini, ukat jupanakax aka arunakarjamaw Diosarux servirakini. Porque jiwasatakixa como mä pariente, ukasti Señor Jesucristowa. Rut warmitakix khä urun janchinxa Booz chachanwa. Jutiri programanwa ukanakarux puriñäni, mantañäni, kunjam maneransa Rut jupax mä urux casarasxäna Booz chachampi. Jiwasax también kunapachatix Señor Jesucristor aceptxtan, iyawsxtan, yasta ukapachaw jiwasax yasta mä compromisoru puriwayxtan Señor Jesucristompi. Ni casadoxsna say uka lanti Cristompi. Pero ukampis mä uru utjani mä jach'a fiesta. Ukax qullan Santo Biblia, aka santo arunak taypin qillqatawa, Apocalipsis libruna. Jutaskiwa, kunas jutaski, mä jach'a casarasiñ fiestaw jutaski. Ukwa aka Apocalipsis capítulos 19, ukanxa jischistu, capítulos 19, versículos 7, uka qillqatanakanxa akham sasaw castellanunxa qillqt'ata: Gocémonos, alegrémonos, démosle gloria, porque son venidas las bodas del Cordero, y su esposa se ha aparejado. Y le fue dado que se vista de lino fino, limpio, brillante, porque el lino fino son las justificaciones de los santos. Gloria a Dios. Diosax muniwa noviapax isthapitañapa suma janq'u aysimpi. Akaxay jutaskiwa corderona casarasiñ fiestapaw jutaski. Khitis corderoxa? Corderox Señor Jesucristowa. Khitis noviapaxa? Yusan velapampa jariqat creyentenakaw Criston noviapax, Jesucriston esposapax. Jisa, Diosax uka esposa recogisxiriw, uka iglesia, uka novia recogisxiriw jichhaxa. Payiri kutin jupax jutani kha ayriru aptasxañataki uka arrebatamiento, rapto jisktansa ukana iglesiaparu. Khitinakatixa aka Rut warmjama chiqpachapini jaytawaykani markapsa, tal vez awksa, tayksa, denominacionapsa, taqi costumbrenakapsa, ukat jupanakax Diosar makhatxani, uka creyentenakatakiw wakichataski. Mä jach'a boda, mä jach'a fiesta, mä jach'a manq'awi, según Apocalipsis 19 ukan liyt'awaytanxa ukarjama. Akaxay siwa, kusisipxam, k'uchisipxam, corderon casarasiw fiestapaw purini, y esposapasti wakist'asiwa. Munata radio isch'ukiri, jumax Jesucriston esposapa, noviapa cuerporut pertenecta? Porque Jesucristoxa jutaniwa uka novia, uka iglesia aptasxiri raptuna, arrebatamientona. Akatjamat mä ch'ipxtan jupax aptasxan recogisxani. Además uka noviapax isthapitañapaw janq'u isimpi. Ukham siw qillqatanakax, janiw q'ala lükaspati. Ukhamaxa munata radio isch'ukiri, aka Rut ukax chiqpachans uñtasipuniw Jesucriston noviaparu, iglesiaparu, Jesucriston wawanakaparu, creyente jilatar kullakaruw uñtasi aka Rut warmix. Y Booz chachasti uñtasirakiw Jesucristoru. Jesucristoxa jumalayku nayalaykuw jakañap churasi. Jumalayku nayalaykuwa wilap wartasi. Jumaru qhispiyañataki. Jumax mä uruxa wiñay wiñaya Jesucristompi jakxañamataki. Janiw aka janchix alaxpachar mantkaniti. Almaw alaxpacharux mantani. Aka janchix urut urut mirq'isiski, pero almasti urut uruthaw waynatatarak tawaqtataraki, gloria al Señor. Ukhamax munata radio isch'ukirinaka, aka ukhamaw parlt'aniwayapxsmaxa Diosan arunakapa. Jutiri programanwa juk'ampi continuaskañäni. Rut, tipo de la novia, uka tuqita. Rut jupax Jesucriston iglesiap noviaparu uñtasi. Uka tuqit parlt'asiskañäni jutir programanakani. Jumax suyt'askakim, Dios mediante jutir sábado, may kutimpis. Oración jumax mayt'arakim nayataki. Ukhamarak jumax mayninakarus awist'arakim. Vecinorus, amigorus, familiarus awist'arakim. Jupanakax también ist'apxañapataki aka qullana Diosan arunakapa. Aka suma musq'a wiñay jakaña Diosan arunakapa. Diosan arunakapax alman manq'apawa. Diosan arunakapax alman isipawa. Ukhamwa qillqatanakax parlistu. Ukhamasti Diosay bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino, jutiri programkama sasiw saniwayapxsma, Dios mediante. Ukhamaxa Diosampikiya, mä qhipürkama jilanaka kullakanaka. Ukhamäpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juchlurapxamti.